Lyc penod 15 adnodau 1 i 10, llenau adnodau 4 i ddechrau. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, mae'n digwydd iddo golli un ohonynt. Ond ydyw yn gadael yn 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig. Nes dod o hyd iddi. Adnod 8. Neu bwriwch fod gan wraig 10 darn arian a digwydd iddi golli un darn, ond ydyw hi'n cynnau canwyll ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio am ddyfal nes dod o hyd iddo. Sul diwethaf, fe ddechreuon ni edrych gyda'n gilydd ar y benod enwog hon. A'r wythnos diwethaf, fe fuon ni yn syml iawn jyst yn edrych ar y cyd-destun. Oherwydd mae deall y cyd-destun mor bwysig i ddeall unrhyw ddameg. Mae gael ei atgoffa chi o'r cyd-destun, adnodau 1 a 2, yr oedd yr holl gasglu'r trethi a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno, ond yr oedd y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach. Ymhlith ei gilydd gan ddweud y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydbwyta gyda hwy. Yr oedd yr holl gasglu'r trethi a'r pechaduriaid yn nesau. Rhain oedd y bobl oedd, ddim yn grefyddol o gwbl, i ddweud y lleia. Rhain oedd y bobl oedd yn amlwg yn ddrwg yn y gymdeithas, y bobl oedd yn anfoesol, y bobl oedd yn torri cyfreithiau Duw. Rhain oedd yn nesau at yr arglwydd Iesu Grist i wrando arno. Roedd rhywbeth am y rabi ifanc yma a'i bregethu oedd yn denu y bobl hyn ato fe. Roedd e'n gallu dal nhw gyda'i bregethu A doedd y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion ddim yn deall hyn, nac ddim yn hoffi hyn o gwbl, ac fe ddechreuon nhw rwgnach gyda'i gilydd. A dyma nhw'n dirmygu yr arglwydd trwy ddweud mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydbwyta gyda hwy. Ac mewn ymateb i'r cyhuddiad yma, cyhuddiad yr Pharisëaid a'r ysgrifenyddion, mae'n adrodd, mae'r arglwydd yn adrodd tair ddameg. A'r un yw'r ergyd gyda'r tair. Adnod 7, rwy'n dweud wrthych, yr un modd, bydd mwy o lywynydd yn y nef am un pechadur sy'n enifarhau, ac am 99 o'r rhai cyfiaw nad oes arnynt angen edifeirwch. Ac adnod 10, yr un modd, rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith anghelion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn croesawu pobl sydd yn bechaduriaid oherwydd mae'n rhoi llawenydd iddo fe. Mae'n rhoi llawenydd mawr iddo fe. Pan mae pechaduriaid yn edifarhau, pan mae pechaduriaid yn cael ei achub. Mae tair dameg yn debyg i'w gilydd, fel ni wedi dweud yr un ergyd. Mae rhywbeth ar goll yn y tair. Mae rhywbeth yn cael ei ffeindio, rhywbeth yn cael ei adfer i'r berthynas gwreiddiol yn y tair. Mae yna llawenydd yn y tair, yn y dair, y dameg. Mae'r ddwy dameg gyntaf yn debyg iawn i'w gilydd. Fel i chi gyd yn gwybod, mae'r trydydd rhywfaint yn wahanol. Trydydd yn wahanol i ddechrau oherwydd yr hyd. Mae'n lot hirach
Mae lot fwy o fanylion yn y trydydd Dameg. A mae yna wirioneddau yn cael ei dwyn mas yn fwy yn y drydydd Dameg, mwy nag sydd yn y ddwy gyntaf. Ac wrth gwrs mae diweddglo yn y trydydd yn wahanol, ac mae'n ergyd fyna hefyd. Nawr, gan bod y ddwy Dameg gyntaf mor debyg, o'n i'n meddwl byddwn ni'n edrych arnyn nhw gyda'i gilydd y bore yma, a wedyn byddai hynny'n rhyddhau ni rhoi fwy o amser gobeithio i edrych ar y trydydd gyda'n gilydd yn yr wythnosau sydd i ddod. Felly bore yma, y ddwy Dameg gyntaf, Dameg yr ddafad golledig, darn arian colledig gyda'i gilydd. Mae'n edrych i ddechrau, jyst ar gynnwys y ddwy, fel bod ni gyd yn deall y manylion, deall y stori, wel chi'n gyfer y stori, ond jyst dod mas ar rhai pethau efallai cyn mynd ymlaen i'r gwersi sydd o'r ddwy Dameg gyntaf. Adnod 3. A dywedodd ef y Dameg hon wrthynt. Adnod 4. Bwriwch bod gan un ohonoch chwi gant o ddefaid. Sylwch i ddechrau fyna bod yr arglwydd ddim yn dechrau'r stori fel ni'n meddwl, roedd gan ffarmwr, neu roedd gan fugail gant o ddefaid. Mae'n dechrau trwy ddweud, bwriwch bod gan un ohonoch chwi gant o ddefaid. Dychmygwch bod gyda un ohonoch chwi gant o ddefaid. Hynny yw, mae'r arglwydd fan hyn yn apelio at eu profiad nhw fel pobl sydd yn gwrando. Mae e'n mynd i ddweud rhywbeth sydd yn hawdd i'r bobl sydd yn gwrando i uniaethu ag e. Dwi ddim yn gwneud rhyw stori pell i ffwrdd i fyny. Mae'n apelio at rhywbeth sydd yn gyfarwydd iddyn nhw. A nid jyst rhywbeth sydd yn gyfarwydd, ond mae'n mynd i apelio at rhywbeth, rhyw weithred, bydden nhw'n hun yn ei wneud. Gallen nhw gyd ymdeimlo ar ffarmwr neu'r fugail yn y Dameg. Bwriwch y bod gan un ohonoch chwi gant o ddefaid. Mae un ohonyn nhw yn mynd ar goll. Oned yw yn gadael y 99 yn yr anialdir. Nawr, mae yna gwestiynau yn bod i fan hyn, wedi clywed pobl yn chwerthin ar hyn, yn y gorffennol. Pa synwyr sydd i hyn fod y bugail yn gadael 99 ac yn mynd ar ôl yr un. Wel, dyma ni, beth ni'n trio cyfeirio ar wythnos. Diwethaf, mae'n rhaid i fod yn ofalus gyda Dameg, nid pwrpas y Dameg, yw canolbwyntio'r peryg y 99 sydd ar ôl. Mae'r 99 yn saff. Y pwynt yw bod un wedi mynd ar goll a mae'r bugail yn mynd i mynd ar ôl. Yr un yma sydd wedi ei golli. Mae'n dweud yn yr anialdir gyda llaw, yn yr anialwch, yn yr un fersiwn, pidwch meddwl am fel Sahara, nid gadael yn yr anialwch fyna, jyst mewn rhan sydd heb i dri mae'n golygu. Mae bugail yn gadael yn 99. Nawr sylwch ar hyn nesaf. Oned yw yn gadael yn 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd. Nes dod o hyd. Mae hynny'n pwysleisio yn dydy fod bugail yn mynd i ddar ati. Dydy'r bugail ddim jyst yn ona fe wedi trio, fi'n mynd nhw. Mae'r ddafad wedi hen mynd.
Mae'n dar ati, hines, ei ffeindio. A sylwch hefyd y pwyslais yma sydd yn y Dameg ar y llawenydd ac fel ni wedi dweud yn barod. Mae hyn yn bwysig. Dyma'r ergyd yn dyfed. Wedi dod o hyd iddi a mae'n gosod ar ei ysgwyddau yn llawen. Mae'n waith caled wedi dafod ar eich cefn, ar eich ysgwyddau, ond mae'n gwneud hyn yn llawen. Yn mynd adref, a dim jyst yn mynd adref yn llawen, ond mae'n gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd, gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'm dafad golledig. Mae eisiau bobl eraill rannu yn y llawenydd. Mae hwnna'n bwysig. Yna wedyn yr ail Dameg. Wraig yma, sydd â 10 darn arian. Chi'n gwybod beth? Dysges i rhywbeth yn ystod yr wythnos. Di gwybod y Dameg yma ers, wel, cyn i fi, wel, cyn fi'n gofio ers yn bach. 10 darn arian. 10 darn arian. Ond i ddim yn sylwi. Arian fyna yw lliw, arian, nid arian as in money, ond 10 darn arian. Mae'n dweud yn Saesneg silver pieces, ond o'n i wedi colli hynny, ond i'n meddwl mae jyst 10 darn arian. Ond 10 darn arian sydd yma, silver pieces. Mae rai yn dweud falle fod 10 darn arian wedi clymu hun i gilydd fel rhyw gadwyn, a byddai'r gwraig yn cadw y darnau arian fel yna. Ddim yn siŵr. Ond mae'n colli un o'r darnau arian hyn. Beth mae'n gwneud? Mae hi'n cynnau canwyll medd yr arglwydd. Oedd y tai, y pryd hyn, yn dywyll iawn. Dim lot o ffenestri o gwbl. Fel yn Sain Ffagan, mae'n gwybod yr hen dau Cymreig yna. Chi'n mynd mewn un, llai feddwl am un ffermwyd yna. Chi'n mynd mewn yna, a mae fel bola buwch mewn yna. A wi wastad yn baglu dros yr peth sydd rhwng yr ystafelloedd. A wi wastad yn bwrw mhenni ar y to hefyd. A mae mor dywyll yn y tai, fel na byddai wedi bod yn y tai hyn ym Mhalesteina. Beth mae'n neud? Cynnau canwyll. Mae'n gweld? Cynnau canwyll ac yn ysgufo'r tŷ. Ac yn chwilio'n ddyfal. Edwch fel yr un bwyslais yma yn ddyfal. Os chi'n ei rhywbeth yn ddyfal, chi ddim jyst chi bod chi'n ddyfal, chi'n rhoi'r holl ymdrech mewn i'r peth. Mae moyn ffeindio'r darn arian. Ac eto, y pwyslais yma, sut mae hi'n teimlo pan mae'n ffeindio'r darn arian? Mae'n llawen. Mae'n llawenhau. Ac mae'n dweud wrth ei ffrindiau a'i chymdogion, llawen hewch gyda mi. Oherwydd rwy wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Efo nôl a darn 7, rwy'n dweud wrthych yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y neb. Dyma'r pwynt, mynd i Ysgrifft. Am un pechadur sy'n wedi farhau, nag am 99 o rai cyfiawn, nad oes arnynt angen edifeirwch. Be mae hwnna'n meddwl? Nad oes angen arnynt edifeirwch. Oce, mae angen edifeirwch. Ond oes angen edifeirwch ar bawb? Os. Mae angen edifeirwch ar bawb. A mae Iesu Grist yn dweud bod yna 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Wel, mae hwnna'n mynd i ddod nes ymlaen yn y drydydd Dameg, ond dyn ni'n deall y pwynt nawr gobeithio
Nid dweud mae Iesu Grist, mae rai pobl mae angen edifeirwch am nhw, a mae rai pobl does dim angen edifeirwch am nhw. Mae rai pobl sydd ddim yn gweld bod angen edifeirwch am nhw. Dyna'r pwynt. Fel y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Dyn nhw ddim yn gweld bod angen edifeirwch arnyn nhw. Fwy o 99. Tri ffen sydd gen i nhw. Tri ffwrdd. Pen cyntaf bawb o hyn. O'r ddwy ddameg yn ôl, wel, tair ddameg, ond jyst cael yn gen i nhw. Un i gyd ar goll. Un i gyd ar goll. Yna dyma yw prif pwynt y damhegion. Mae'n bwysig ein bod ni'n deall hyn. Mae'n rhaid bod yn bwysig oherwydd dyma un o'r pethau, fel ni wedi dweud yn barod, sydd yn gyffredin yn y damhegion. Mae tri pheth hollol wahanol. Dafad, darn arian, ma. Maen nhw gyd yn mynd ar goll. Pwy yw rai? Wel, rai yw'r Pharisee, rai yw'r publicanod, y casgwyr trethi, a'r pechaduriaid. Hynny'n amlwg. Dydy. Ond y gwir yw bod pawb ar ôl. Pawb ar ôl yn y byd yma. Mae yw tystiolaeth, dyma yw dysgeidiaeth clir y Beibl. Na ni oll, bydd yr Hen Testament. Na ni oll fel defaid, yr un darben. Na ni oll fel defaid a eithom a grwydrasom. Troesom bawb yw ffordd ei hun, pob un ohonom ni. Mae Duw yn dweud yn y proffwyd Jeremiah, trwy'r proffwyd Jeremiah, fy mhobl a fi fel craidd colledig, yr un darlun. Mae Iesu Grist yn dweud, ni danfonwyd i, ond at ddefaid colledig ti Israel. Os mae wedi dod at di Israel, a maen nhw'n golledig, mae pawb yn golledig. Mae e'n dweud yn fwy clir mewn man arall, canestaeth mab a dyn i geisio ac i gadw yr hyn a gollased. Dyn ni gyd yn gwybod yr adnod yma. Canest felly y carodd Dduw y byd. Fel yr roddodd e fe unig anedig fa, fe na choller. Pwy bynnag gredo yn ddwyf yn caffael ohono bywyd trygwyddo. Mae'r apostol Paul yn dweud wrth y Corinthiaid fod yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn ynfydrwydd. Mae'r awdur at yr Hebreaid yn dweud bod y rhai sydd yn gwrando arno fe nid o'r rhai sydd yn tynnu ymaith yn ôl i golledigaeth. Hynny yw, mae yna bobl sydd yn tynnu yn ôl i golledigaeth. Ni gyd wedi ein geni ar goll. Ac wrth i ni fyw ein bywyd ni, i ni mynd yn fwy ar goll. I ni ar ffyrdd colledigaeth. Ac os nad oes rhywbeth mawr yn digwydd i ni, cyn i ni farw, i ni mynd i fynd i golledigaeth rhagweddol. No, beth mae hyn yn golygu? Wel, mae'n golygu bod rhywbeth yn foesol ac yn ysbrydol yn wir amdano ni. Yn foesol ac yn ysbrydol i ni ar goll, i ni ar y ffyrdd anghywir. Ga'i adlu Paul i esbonio wrthyn ni. Dyma beth yw ei fod ar goll.
Rhufeiniau 3, falle mae'n syniad I droi y rhufeiniau 3. Yma mae Paul yn dweud. Megis y mae yn ysgrifenedig, Romans 3:10. Megis y mae yn ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn nac oes un. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Gwyrasant, gwyro, gwyro. Chi fod I fynd ffordd hyn, ond I chi mynd ffordd hyn. I chi gwyro. Gwyrasant oll, eithant I gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r deioni, nag oes un. Bedd y gwrdd yw I ci, mae tafodau y gwneithant ddychell, wenwyn asbaid sydd dan ei gwefusau, yr rhai y mae ei genau yn llaw melltith a chwelwedd. Bian yw ei traed I dywell gwaed, disbryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd, a ffordd tangnefydd, nid adnabiant. Nid oes ofn Duw, ger bron a'i llygaid. Pa mai di fel mae e? Pam I ni fel I ni? Pam I ni'n neud y pethau I ni'n gwneud? Ni ar goll. Pam dyw pobl ddim yn gallu bod yn dda? Pam yna ffrio? Pam yna cwmpa mas? Pam yna ymlaen? Pam yna ryfel? A ryfeloedd? Ni ar goll. Beth yw ateb y byd I hyn? Pam ma dyn fel mae e? Chybod, ni'n byw am ganrifoedd, miloedd o flynyddoedd. Byddwch chi'n meddwl bys y dyn wedi sorto fy mas erbyn hyn. Does dim ateb gyda'r byd. Does dim ateb gyda'r arbenigwyr. Does dim ateb gyda'r cymdeithasau solegwyr i'r cwestiwn hyn. Pam I ni fel I ni? Pam I ni ffili dod mlaen? Pam I ni ffili byw yn dda? Y Beibl dweud, ni ar goll. Ni wedi gwyro, ni wedi mynd o'r ffyrdd dylsyn ni fod arnyn ni. Ac ni'n methu dod nôl. Chi'n gweld, mae hwn yn dod trwy yn y damhegion hyn. Olreit, allwch chi ddadle, falle bydd dafad. Falle. Bydd dafad yn gallu crwydro'i ffordd yn ôl. Na, dyn nhw'n debygol ydy. Ond darn arian yn amosib. Mae darn arian yn farw. Mae darn arian unwaith mae wedi mynd I ryw gornel, mae'n mynd I fod ar goll yna. Does dim ffordd i'r darn arian yna fynd nôl at I berchenog e. Mae ar goll. Yn yr un ffordd, does dim modd I ni. Does dim modd I ni. Ffeindio'n ffordd yn ôl. Does dim modd I ddyn fel mae e I ddatgolli I hun os allai wedi e fanna. Mae pobl yn trio. Mae rai pobl yn trio'n galed iawn. Dyna beth yw crefyddau y byd. Ymgais dyn I drio dod mas o'i safle o'i gyflwr colledig. Mae rai pobl yn sylwi bod nhw'n colledig. A maen nhw'n trio. Ond nhw ddim yn gallu. Maen nhw'n ddarn arian sydd ar goll. Ni ddim archib ein hunain. Mae'n I symud ymlaen. A dy'r ail wers. Ni gyd ar goll, ond mae modd I ni cael ein hanfer. Mae modd I ni gael ein ffeindio, mae modd I ni cael ein achub. Na, does dim modd I ni, dim byd yno ni, sydd yn gallu cael ein hun mas o'n stad o golledigaeth. Ond mae yna un sydd yn gallu. Mae yna un sydd yn gallu ein ffeindio ni. A dim ond un. Mae yna figau ac mae yna wraig sydd I gael sydd yn bodlon chwilio a chynnau canwyll, sgifo'r tŷ ac chwilio'n ddyfal nes dod o hyd I ni. Mae Iesu Grist yw hwnna, wrth gwrs. Mae'n syndod faint o bobl sy'n colli pwynt fan hyn. Iesu Grist yw'r wraig, ydy fe?
Iesu Grist yw'r wraig sydd yn sgibo'r tŷ. Iesu Grist yw'r bugail yn y ddameg cyntaf. Be mae'n golygu yn ymarferol? Be mae'n golygu yn ymarferol bod Iesu Grist yn chwilio am y chaduriaid. Stori yw hyn, ynddo fe? Stori yw hyn i gyfleu neges iawn i ni. Wel, gan gweithio chi beth yw'r stori cywir. Beth yw'r stori sydd tu ôl i'r cysgod? Dwi'n mynd i ddweud y stori nawr sydd ddim yn stori. Dwi'n mynd i ddweud y gwir, sylwedd tu ôl i hyn. Sut mae'r wraig wedi ffeindio, a sut mae'r bugail wedi ffeindio y ddafad. Nis gwrandewch arna i. A mwyn deall i chi'n gweld, mae rhaid i chi fynd reit nôl i amser, cyn oedd amser. Roedd Duw wedi gweld y byddai pobl yn golledig. Cyn hyd yn oed i ddynion ddod i'r byd yma. Cyn hyd yn oed i'r byd yma cael ei greu. Oedd Duw wedi gweld. Bydd y rai yn mynd ar goll. A fe ofynodd Duw i'w fab nôl yn rhagwyddol. A fydde ti'n cymryd rai? Achos maen nhw ar goll. A mae eisiau achub rai. A fe gytunodd y mab nôl yn rhagwyddol. A byddai yn. Beth ddigwyddodd? Fe adawodd yr gogoniant. Y mab. Ac fe ddaeth i'r byd yma. Nid fel rhyw ysbryd, ond fel babi. Dod yn ddyn. Pam? Rhan o'r chwilio, eich chi'n gweld. Rhan o'r ceisio yw hyn. A fe dyfodd i fyny. A fe fi yn ifydd. A byw bywyd sanctaidd. Rhan o'r chwilio. Rhan o'r ysgubo'r llaw oedd hyn. Rhaid i hyn ddigwydd mwyn cyflawni pob cyfiawnder, medd Iesu Grist. Dyma fe yn dod fel bugail i chwilio am y ddafad. Ac fe aeth e'r ardd. Ac fe aeth e'r groes. A dal ati. Dyna dal ati i chi'n gweld ffrindiau. Iesu Grist yn mynd i'r groes. Yn dal ati. Mor anodd oedd e. Mae'n dal ati oherwydd mae'n ddefaid. Mae'n rhaid iddo fe gasglu nhw. Mae'n rhaid iddo fe chwilio amdanyn nhw. Fe aeth i'r groes am arw yna. Dyna'r chwilio. Dyna'r esgub. Dyna'r cynnau y canwyll. Mwyn achub y bobl hyn arwddwyd iddo fe gan I dad. Ac yr oes I fywyd yn aberth yn ei lle nhw. Mae fywyd roes yn aberth yn ei lle. Mae crwydrad hwy yn Dameg Charles. Ddialwyd arno fe. Dyna'r ceisio, dyna'r chwilio, dyna sut wnaeth e hyn. Ond dim ond hanner y peth yw hynny, ffrind. Mae gen I lyfr yn y tŷ yn Saesneg o'r enw Redemption, Accomplished and Applied. Accomplished and Applied. Beth fi jyst wedi dweud nawr yw'r accomplished. Dyna sut oedd Iesu Grist wedi cyflawni. Gorffen. Sicrhau yr achubiaeth. Mae'n ochr arall, sef yr applied, y cymwyso.
Sut mae yn achub wedyn pan i ni yn dod i'r byd yma? Sut mae yn achub ni o'n colledigaeth? Sut mae'n gweithio mas yn ein bywyd ni? Dyna'r accomplished. Mae wedi cyflawni. Hyd yn oed cyn i ni cael ein geni. Ond wedyn i ni'n dod i'r byd yma ac i ni'n golledig. Wel, dyma waith yr ysbryd glân wedyn. Lle mae Duw yn danfon yr ysbryd glân i'r byd. A hynny mwyn achub, mwyn cwblhau y gwaith yma. Dyma lle mae Duw yn danfon, the hound of heaven, fel mae'n cael ei alw. Danfon i ysbryd glân mewn i bywydau bobl. So mae rhywun fan hyn yn mynd mlaen gyda'i bywyd, ond mae ar goll. Mae ar goll, bydd mae'n sylwi bod ar goll. Ond rhyw ddydd mae'r ysbryd glân yn dod. Mae'n dod mewn i'w bywyd, a mae'n dechrau dangos pethau, a mae'n dechrau argyhoeddi, a mae'n dechrau datguddio pethau i'r person, ac y person yn deall beth sy'n digwydd. Mae'r person yn teimlo'n wath, ond yr ysbryd glân yw e. Dyma'r ysgwyd, dyma'r wraig sydd yn mynd ac yn chwilio'r ti. Lle mae'r dan arian? Lle mae'r dan arian? A mae'r ysbryd glân yn dod, a mae'r ysbryd glân yn gweithio, a mae'n argyhoeddi, a mae'n dangos pechodau i ni. A mae'n dangos bod yna angen gyda ni. A mae'n dechrau wneud i ni deimlo'n ofnadw, a mae'n dechrau wneud i ni boeni am farwolaeth, a mae'n dechrau wneud i ni boeni am uffed. Beth yw e? Y ceision, y bugail yn dod at ni, chwilio amdano ni, trwy'r anian. Mae'n goleuo, mae'n datguddio. A mae'n dechrau rhoi pethau i ni. Mae'n dechrau gweithio bywyd yna ni. A mae'n dechrau rhoi ffyr. Mae'n dechrau rhoi edifeirwch i ni. Hefyd, waith yr ysbryd glân yn troi ni, neu newid ni. So mae Williams Pantigil yn gallu dweud, fe'n denodd i, yn ddirgel iawn, distawd, ar ei ôl, ac mewn a fwnydd dyfnion llawn, cymerodd byd ei gŵr. Felly mae Iesu Grist yn gallu ein hadfer ni, gallu ein cadw ni. Drydydd ac yn olaf. Mae achubiaeth un pechadau yn rhoi llawenydd i'r arglwydd Iesu Grist. Wedi darllen yr adnodau yn barod, adnodau 7 a adnod 9, yn dweud wrthych. Yr un modd, fel hyn, chi'n gweld, fel hyn. Fel mae'r ffarmwr yma mor fach. Fel mae'r wraig yna mor fach. Chybod, os chi dal ddim yn deall, mae rhaid i chi feddwl am ryw brofiad yn eich bywyd, lle chi wedi bod yn llawen. Rhywbeth wedi digwydd, ni gyd yn gwybod, llawenydd yma. A meddwl Iesu Grist, fel hyn ydw i, fel hyn ydw i, cael llawenydd. A mae un pechad yn ei farhau. Mae'n rhoi pleser i'r arglwydd Iesu Grist. Cofio beth wedodd e pan daeth y disgyblion ato fe, ar ôl iddo fe siarad wraig o Samaria. I roi bwyd iddo fe. A mae'n dweud, fy mwyd i yw gwneud yw yllus yn had. Dyna sy'n rhoi hyfryd. Fe mae bwyd yn rhoi pleser yn. Byta pryd o bwyd, gwrthdarfio drwy'r dydd, a chi byta bwyd, a mae'n eich chi'n llawen. Meddwl Iesu Grist, fy mwyd i yw gwneud yw yllus fy had. Oedd y wraig na wedi dod, ac oedd wedi gadael i dyfrlestr, ac oedd wedi cael ei hachub. A roedd hynny'n rhoi hyfrydwch i Iesu Grist. Fel petai jyst wedi byta pryd o fwyd. Neu ddim llawer. Un sydd yn creu penawdau yn y nefoedd. Nid y pethau mae'r byd yn cymryd sylw ond fe sy'n bwysig i Dduw. Nid chi'n gwybod pêl-drod, rygbi. Nid beth sy'n digwydd yn Westminster. Nid beth sy'n digwydd yn y G7. Sydd yn bwysig i Dduw. Wrth gwrs mae Dduw yn gwybod am y pethau hyn. Nid yna'r pethau sydd yn rhoi llawenydd yn y neb.
Ond pan mae un pechadur, pan mae un person yn mynd ar ei luniau ac yn dweud, arglwydd, help, arglwydd, rwy'n flin am y pechod yna. Rwy'n flin am beth fi newydd wneud. Rwy'n flin am beth fi newydd ddweud. Please, please arglwydd, madda i fi, please rwy'n nerth i fi, i droi ffwrdd o'r pechod yma. Fi'n casau e, ond fi'n neud e, ond fi ddim moyn neud e. Helpa fi. Pan mae pechadur yn neud hynny, mae nefoedd yn llawenhau meddi Iesu Grist. Mae e wrth i fodd. Dyna sydd yn bwysig iddo fe. Mae sy'n dod y gogoniant yw enw i chi. Ond mae e'n ach. Nawr ffrindiau, yn gwybod wedi mynd mlaen, mae'n dod i ben nhw. Be yw'r cymwysiad hynny? Mae'r cymwysiad yn eitha amlwg yn ydy. A mae hwn yn mynd i ddod nes ymlaen hefyd yn y ddameg nesaf. Os mae dyma sydd yn rhoi llawenydd i Dduw. Os mae dyma, pan mae pechadur yn edrych ar rai, pan mae pechadur yn cael ei achub, os mae dyna sydd yn rhoi llawenydd i Dduw, dyma peth ydy rhoi llawenydd i Dduw. Dyna cymwysio. A dyna'r cwestiwn, ydy yn rhoi llawenydd i ni? Ydy yn rhoi llawenydd i chi, fel yn onest? A the Pharisee ar ysgrifennu ddim yn deall e. They didn't get it. Just methu deall e. Beth yw'r oll ffys y llawenydd yma? Ydych chi'n gwybod gyda am y llawenydd yn unigol? Mae'n i ddechrau fyna yn does e. Taw nid na'r prif peth, ond mae'n iawn i ni gyffwrdd ar hynny. Ydych chi'n gwybod am y llawenydd eich hun? Efo chi yw'r ddafad, efo chi yw'r darn arian. Ac yn gwybod, bod y ddafad ddim yn llawenhau, na'r darn arian, ond y mab yn, oedd y mab yn llawen, ydych chi'n gwybod am y llawenydd yna, ffrindiau? Ydy yno chi'n gwybod? Efo mae beth yw Cristnogaeth, neu chi ddim yn gwybod dim byd am y llawenydd hyn. Oedd yn bo. Dyw ddim yn brofiad i chi. Neu ydych chi, wedi dyfennu o'r blaen, cwyd llawenydd mewn bron, megis tôn ar ôl tôn. Aeth Iesu yn cael yn un. Ac ych chi goffa dweud, ni'n colli'r llawenydd weithiau ydyn. Yn gwybod hynny, ni yn colli'r llawenydd, ond mae'n dod mor. Ac yn ei gwyddio amdano fe fel Dameg dyro i mi drachern o'r gwledd neu a chawdwriaeth. Ond ni'n gwybod rhywbeth amdano fe. Ni'n gwybod rhywbeth amdano fe y bore yma. Ond fwy na hynny, wrth gwrs, ydyn ni'n rhannu pan mae eraill yn dod. Dyna'r pwynt, ydyn fe. Am y pobl eraill. Ydyn ni moyn i bobl eraill ddod at hyn. A dyna ein concern fan hyn. Mae yn dydy e. Ni moyn bobl i ddod mewn. Achos ni moyn nhw'n brofi hyn. Ni moyn bobl i ddod mewn ac i edrych ar hyn. Ac i bobl colledig resolven. I beidio bod yn colledig. Ac i ddod i adnabod Iesu Grist. I brofi, i blygu ger i bron ac i dweud, diolch i ti am ddod o'r gogoniant. A gwneud beth nesti ar y groes er mwyn achub fi. A dyna sydd yn wir i ni y bore yma. Gwyddio mai dyna yw ein profiad a dyna yw ein deisyfiad ni y bore yma hefyd. Amen.